Hello guys, bahai tangbai tini salo hai na hai nong ni bagai video kaisa makai piu kanai di tabo kai ang tulasi koro phai thok bai jak tulasi kor ni andar no mo khai nai di ko school sini school na alada yang digi mo kai sini kaisa mission ni alada mo kai sarkar ni government school orang ko sini borong mamang sih kanai sini borong mamang se ketai iko o gari be bhai sang tabuk se phai sok payo kom 3 घंटा nango oro 3 घंटा pakka nango oro sok phai sok panya student rok tongo iko oro kai master oni bike rok tai boni gari rok iko nai nai di nang na phono gana nang hai tang de sade tini ni sala bahai tong bai dorok tini bo hai na hai belai khano tungjak tini khei isi ilu nai di gari bisingo belai khano kutung abon bagai phiyo bi simar bai ganai ikanai di gari phiyo gari jak bisingo belai khano tungui tongkha mo hongka nai di gori mo hongka gori oroni bagai tumani iko mo battery rok slai nango hingke battery rok slai o jaga song kalangai thanai bono hingke tebo tongo give rok ikonai di narok nugui mangkhana mo khai give o jaga no kalangnai o give no bo hingke iko kwbangma nai di oro manui tongo nang no olok phorangnai mo gari khero no kalang thanai gari bisingo nai di yang hingke nai di o parao belai kheno tongthogo thanda wngoi tongo tungphano nobar shibmani bisi sini ayang ni sai sini para ni sai belai kheno tongthogo oro tai thaba thanda jaga hingke yang to bolong rok to asuk kwring ya bolong mano hinui sanani bolong phano haifano motamoti chao tongmani bagui hingke belai kheno aram jaga hingke bongyang nai di piece single road hingke nor nai di oro kaisa buphang rok nai di bwsuk buphang naithogo hai buphang rok norok nukphana benchong dor dor o buphang nai di bo ma haike naithok iko nugui mangkhana le o buphang nai o buphang kaisa o no 4-5 jona asugoi aram se kok sai tongmano mo hai buphang rok mankha hingkai dor dor khai da nai di tola o asugoi charok nungoi tongmano tai nai di omo buphang pura jabro burusi nai di nukkhana le pura jabro buru buphang nai naithokmani mo baratia si iko nukkhana le mo baratia nai iko oro asugoi chair rok guri asugoi rikha hingkai bwsuk naithokno mo haifano kaisa buphang mankha hingkai ang bo lama gana o khlai dogan rok rwui tongoi mangkha mo heda benchong yango hingke akon yang ni borok rok bo mo hai saimia mo hingka hingkai tamo tam para se hinui sajakamo tamo kaisi nogor da tam nogor hinui hinjago par ni bumung hingkai omo hai buphang mamang se yang nai di siko kwbangma
abo angkar thanda khai tongo naidi bo jaga sok paijak tini belai kheno aram no abo phang rok naidi nahali abo phang kaham ka nai naidi ko nahali bosok naithok omo buphang belai kheno naithogo naidi iko nahali omo kuno buthai kwrwi bubar bo kwrwi tamo buphang saimia friends chong no comment khai sadi omo buphang ni bumung tamo tai bo tamo buthai ja thai na bubar da bar abang saimia abani bagwi je saimanai tongkhang kai norok friends chong o buphang no norok sahai mano iko naidi oi ko school muka school nukhlane daro mo hai ground belai kheno tongthogo mo nukhlale field bo kotorma school ke kendo chikon tia school ke bisik toria school ke chikon usudena na hartong ko usudena na hartong hali usudena na hartong strai rok ba khasia ko oi yang phagedai yang phade boro sahar tongo nini youtube ni bumung nini youtube ni channel ni bumung tamo ni sunghoro gai friends ong boro saimana mo khungjago gai bone school logo thanglia tamni ke master rok bai hinjanaise kaisa rule tongo school khai dongpur rogo student rok bai thangai amte haike video rok khainani no allow tok krwi aboni bagai boro porasuna khai dongpur rogo he da friends ong gai nongno iko ro kaisa tongo buphang nai diko o buphang tola wase boro gari rok toni kono kunle mo buphang busuk naithok o buthai thayo ro buthai thayo dol dok phet iko na hai buthai thayo nong nang buthai ni o buthai na phung nai do iko mo buthai saina kunle mo buthai khai iko mo haising tongo nukunle mo buthai khai ngko thaisaram buthai heing tongo thaisaram buthai nono solo iko nugui mangkhnale omo saya sa to pia ba sa khang ka thir thino saimi friend jong heda buthai kwbang ma ro khai ke uro ni ka nongno phunukjak buthai thaiya ke nugui mangkhna hengkai tinini bagui friends song asung bagui tai sajakai like and share tai subscribe khai redi bayasong naro support khai tongde tai tinini bagui asung hambai।